Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Сӗнтӗрвӑрри таврапӗлӳ музейӗн ӗҫченӗсем пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. 3 уйӑхра реставраци хыҫҫӑн 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тунӑ ҫурта уҫнӑ. Кратоков купсан пулнӑ ҫуртсене тавӑрса пама мехел ҫитернӗ. Хастарсем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Атӑл хӗрринче Сӗнтӗрвӑрри хулинче таврапӗлӳ музейӗ килен-каяна хӑй патне йыхравлать. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тунӑ ҫуртра хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ купца Петр Коротков ҫемйипе пурӑннӑ. Революци хыҫҫӑн ӑна строительство техникумне панӑ. 1963 ҫулта ҫак ҫуртра районти таврапӗлӳ музейне уҫма йышӑннӑ. Курмалли-пӗлмелли кунта чылай. Анчах та вӑхӑт чуппи никама та хӗрхенмест. Ҫапла тӑван ене тӗпчекен музей ҫурчӗ те пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кивелсе ишӗлме тытӑннӑ. Аялта пирӗн путвалсем пулнӑ. Унта купца хӑй вӑхӑтӗнче пичкесемпе хӑярсем тӑварланӑ ӗнтӗ вӑл, пулӑсем тӑварланӑ. Ӗмӗр иртсе пынӑҫемӗн тата кунта пирӗн Атӑлӑн шыв юххи те питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та путвалта пӗтӗмпех юхӑнса кайнӑ пулнӑ. 100 урай пулнӑ, стенасем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн йӑтӑнса пыма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакӑнта пирӗн юсав ӗҫӗсем ирттерме чӑнахах та питӗ вӑхӑт ҫитнӗ пулнӑ. Юсав ӗҫӗсене ирттермен пулсассӑн пирӗн ҫак ҫурт ҫурӑлса пыма пултаратчӗ, путвалта вара веҫех пӗтӗмпех юхӑнса, арканса пӗтме пултаратчӗ. Аваллӑха упраса пуррине ҫӗнетме музей ӗҫченӗсем те, сӗнтӗрвӑррисем те тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Экспонатсене реставрациленисӗр пуҫне кунта урайне те ҫӗнӗрен сарнӑ, стенасене те купаланӑ. Унсӑр пуҫне путвала та тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Улшӑнусемпе вырӑнта пурӑнакансем те, хӑнасем те кӑмӑллӑ. Кӗрсессӗнех малтан ҫутӑ та илемлӗ стенасем илӗртеҫҫӗ куҫа. Унсӑр пуҫне малтанхи экспонатсем, кивӗ экспонатсене ҫӗнетнӗ, вӗсем ҫутатса илемлетсе тӑраҫҫӗ музея. Пурне те ҫак музея килсе курма сӗнетӗп. Кунта эсир ӗлӗкхи апат-ҫимӗҫ мӗн хатӗрленӗ пулнӑ, мӗнле пурӑннӑ чӑвашсем, купца ҫыннисем мӗнле пурӑннӑ, ҫакна курса курма пултаратӑр. Пӗтӗмпе таврапӗлӳ музейне юсаса ҫӗнетме тӗрлӗ хыснаран 12 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Планпа палӑртнӑ ӗҫсене 3 уйӑхра туса пӗтернӗ.